Hey, shalom Israel Most in Christ bless. Mina officer Gabriel voor IOIC Suriname. Door baka in de huiskamer. Dan topic even snel ontstaan. A verkiezingsafstand trading Suriname. Dan kost je een bepaalde trend. P, de chief gado e Haat desrefi. Zo gaan de Blakaman, Nanga Ingi. Ja, pas wat Haat gomit desrefi. P is dat aan een foto. Ik kost aan een tapsi. Want sa bijvoorbeeld, if VP bijvoorbeeld je kan aan een maron. Dat je kost aan een pingo base. Op Facebook. Dat want ik Ingi brada je kosi, Ingi brada je Haat. In een shamalek amanayu. De Ingi brada ook toe. De duale uitspraken tegen de Ingi brada ding. Maar we gaan in de Bijbel. We sorry dat Haat dat na vanaf begin ade. Maar we sorry ook toe dat ununa brada onderling. Zij doen Haat to schrijven. Om wat politiek zij de maar creëren. Zij doen Haat to schrijven. Je begrijpt? Dat we gaan in de Bijbel nu. Voor zo gaan in de Bijbel. We gaan in de boeken zij de chief voor het chakwa osote door de derde klas. Wij in ons verleden. We sorry dat we naar schrijfisme, vooral de zogenaamde Blakaman. We praten schrijven samen, kajuka, pa, makawansan. A trend bij de ook toe tak, juka sama, ekosi sama, kasama, de aboplassi. Wala sanu tak kosu schrijven, tak de disa dabu, de disa so. Maar we gaan naar de Bijbel. En we hebben sani in de Bijbel na, loop je brada, lek fai loop je schrijven. We gaan in aan dat ook toe in de klasje. Maar sa olis in de abukuja, wij in ons verleden. De chief hier is aan de derde klas. Dus jullie bigi sma. If you know about historia, dat je kosi egi braya takajuka, a pingo, a pakira, die bosbeesten. Je kost down dat je sabah je egi geschiedenis. O sorry na geschiedenis dat de pchivia lera skoro. Tak na de bradanga de safiu dape. Hoe lees je even? Ja, we gaan naar bladzijde 50. Bladzijde 50. Slaven uit Afrika. De blanken kwamen met allerlei ziekten uit Europa, waarmee de Indianen besmet raakten. Volgens Unukonja dat de Ingi berafu bij de slavernij, maar ook toe. En dat we lezen in de Bijbel ook toe. Dat alle toe samen we virasem onderdrukken. Daarom moeten we naar de chief Israël. We zullen dat in de Bijbel ook toe. Door deze ziekte stierven de Indianen ook massaal, in grote getallen. De priester de Las Casas genaamd kreeg medelijden met de Indianen. Hij schreef daarom brieven naar de Spaanse koning met het verzoek de Indianen beter te laten behandelen. Ook stelde hij uit medelijden met de Indianen voor om mensen uit Afrika te laten halen voor het zware werk op de plantages. Volgens hem waren de Afrikanen daarvoor beter geschikt dan de Indianen. Zo ontstond de slavernij van Afrikanen in Amerika. Je ziet, hier Ingi berdafu bij die slavernij, want die leest dat topic, onderdrukking van de Indianen. De Ingi bij die slavernij, fos unu konja. Bijna 100 jaar die onderdrukt de Ingi berdak unu. Wel is in de Bijbel gedaan. Maar in wij in ons verleden, ik geef ook toe dat de Ingi bij de slaaf. En suma mek de makoteku in Afrika, want priester, daarom jullie kan de christen die de day. Sem in Abukuja ook toe, is wordt dat christendom, bij de plantage met de slaaf volk christendom. Je begrijpt? Dat we lezen van bladzijde nu, bladzijde 106. Weggelopen slaven. We lezen in het begin dat de bogotek slaven naar Afrika. Maar nu tegen Rojano, dat is een groep, altijd sabi loet vanaf het begin. Weggelopen slaven. Sinds de aanvang van de slavernij in ons land vluchten slaven naar ons binnenland. De weggelopen slaven vestigden zich in kleine groepen in de bossen in het achterland. Soms wist de ene groep niet eens dat de andere groep bestond. Langzamerhand sloten de groepjes marons zich bij elkaar. Ze leerden hutten bouwen en legden kostgrondjes aan om te kunnen overleven in het bos. Zo ontstonden er verschillende dorpen van marons of boslandkriolen. Doordat de marons een gebrek hadden aan vele producten, vielen zij geregeld de plantages aan. Bij deze aanvallen namen zij voedsel, geweren, kogels, buskruid en kapmessen mee. Je begrijpt? Dus uit de slaafzak moet uit Afrika komen. Dat want to be looi. Dat want dat kan dit 3 barada op plantage. Dat want barada voor looi. Dat baka 100 jaren, dat hij met tak de bakap chief maar dat na de bakap chief van was dat op plantage aan asels mamorofa. Itro want raras die looi wat op si. Den katori. Fai katori want raras die looi wat busi. Bijvoorbeeld een Japanese looi moet uit Santa Bomanu. Looi wat si paluini. Baka 100 jaar maar trouwens raras dape. Nou echt de dons aan je Blakaman say Haat je schrijven. Nou een dons aan je doe dape. Amano maar trouwens raras dape. Maar ona nou raras. Maar om nou een bijnaam sa de magi de smak unu. Weggelopen vee. Omdat je be kost om een money gi a start.
voor koffie tegen jullie naar binnenland. Maar dat een weggelopen via. Bus met die saloe. Je begrijpt? Dus je zei gaat die Ingi brada, nou moro don sanje doen. Dan we gaan naar de Bijbel, voor sorry no, taki. Zou sorry net, dan we sorry in de Bijbel. Go naar Deuteronomium 32 vers 7, mijn broer. Deuteronomium 32 vers 7. Aha. Nembre dem deina baka. Aha. Deki abra dem yari fufuru baka dem pikin. Aha. Aksiu tata. Aha. En asasori you. En dem gransuma for you. En dem sataigi you. Je ziet, actie de bigisma of you. Tak, hey, pana oma. Fa, de was a belo yo go busi. Ano wanga de na sem smayo. Wanga de na sem follow. Want kade no sabi. Kade no kisa buku ja score ook toe. Maar te meshi de reacties na me is school de sma. E prata sani maros en dit. Actie de bigisma of you. Kade de sabi. En soms de bigisma vi, de na wat true in denk dat de no wat ja true. Want soms je ere tak, hey, de was a be go fet tegen de maros, de na freeman gro de pot denk. Freeman gro dat want ik be go fet tegen de barafi na busi. Daarom gaat dat kota ook toe. Want we want you vrijheid te go fet tegen de barafi na binnenland. Maar trouw want of de no bab keus, daarom moet no haat toe servi. Want zo aan de maar met kees eli voor een chintaki, if you no go fet tegen de barafi na binnenland, uno lose ding. Dat zei je, jullie kwamen je barika, hey, kom go fet. Dus uno ma blame you. Uno ma kokari you dat you na akudo of this dati. Wanga ina brada, ala una brada. Kulip desan dati. Je begrijpt? Go naar het tekst, Job 8 vers 8. Job 8 vers 8. Dedi you actie voor dem gra afo. En make you schrijven klaar voor onderzoeken dem tata voor dem. Je ziet? Gos onderzoek je geschiedenis. Speel op motto. Suma na you. Wie ben je? Van waar kom je? Je begrijpt? Ook motto uit Afrika kom. Doe door je en in soetron zie je groepen. Akwanisi samaka akudo, koronman, paraman, fa. Fa kwatra utro verschillende volken in Srana. En hij klopt. Nou echt te dom, hij tekif voor zo overtuiging dat je tron tra volk. In de echt te dom sma. Je begrijpt? Go zoeken je geschiedenis. Adina boeken ja, plus adina Bijbel. Maar meestal we denken, Bijbel nou oude boeken, maar we zijn van oude boeken, historie. Gim sanino, Deuteronomium 28 vers 15. O sorry sapsa nanga de Ingi nanga de Blakaman tidede. Me kukon ina staat sa ude tidede voor we Haat review ook toe. En we lomba ka politiek. Lees Gim. Deuteronomium 28 vers 15. Asa pasa so dat if you no arki na da stem voor masra yugado. Fu si en fu do ala em commanderi na em web. Si mi commanderi tide dan ala dem fluku sa kom na yu tapu en dem sa wini yu. De chief Israel ala de fluku boko tapu om dat ubro ka wet fugado. Dat we lezen want hoeveel vloeken, hoe zie soma e pas in een klikje dat. Lees je. Vers 16. Vloeken sa de na je tapu te je de na in dat foto. In een foto je bent een huisslaaf. Daarom je bent een freeman gewoon bijvoorbeeld. Toch vloek bij dat tapu want je bent een slaaf. Lees. En vloeken sa de na je tapu te je de na dat grond. Te je de tapa grond, tapa plantage koroni, como ena, nikeri, kotika dape, bufos brokopondo. Te je bent een plantage vloek bij dat tapu. Vloek bij dat tapu. Dus jullie verschil voor de brada view. Unu na sem sani. Jom pogo na vers 28. Vers 28. En masrasa naki you, zodat you sa kom lauw en breni. En you sa abi jompo hati. Vers 29. En loko des masa belo go abusi ook toe. Deno be vrij, de ba jompo hati constant. On sa a kolonisator, a slavenmeester constant e konanga dagu ina abusi ko sukuyu. Daarom de mama zijn het akisa makasa manolop dagu. Omdat de sakkan de dagu be ko onti de ina busi. So iso ya kon trauma. Ida nga jompo ati te yero dagu blafia. Want na trauma gi, want a slavenmeester ne liep na rus. Je begrijpt? Lees. Vers 29. You sa firi fu feni you passi na mindri de so dat you wan breni suma firi na ini dungro. No. Na firu e fir suma na un kookmoto. Of sana uitweg zou vinden. Hoe nu blak daarom ik stem die disi, stem die dati. Dat we emotioneel zodanig dat we affecten op egi brada. We hadden egi brada om mama say stem die denk dat kan over lusu. Je denkt dat jamais suku mi oso, jamais suku voor mi café mi crack die baka. Dat heb sango, lees. En no ansani sa go bunanga you. Next no go bunanga you. Ook to de egi brada unu. De mai vent dat ai bouta bosse sani. Next no set giu tanga no, idina sem chocho ite. Je begrijpt? Jom pogo na 33, avec wat? Lees go door. En dem sakrakeri en pori futego. En de sakrakeri, lees je? En no one suma sa for lusu you. No one suma sa for lusu, only a black messiah in a Bible. Altijd de man onderdruk je, zeer de grofile concessie, alle principe de man onderdruk je. Dat is in a Bible. I go naar vers 33.
Vers 33. Wa folku disi you no sabi sa nyang da froktu fu you grow na ala you roko. Wa folku say no sabi de ingi bara fu beja i burustig. Tigo ina buku we en so leader. Asem sanskript de Indianen waren rustig hier en is de jongen tu boto ikwade. Wa folku say no sabi. Samodu. En wa folku disi you no sabi sa nyang da froktu fu you grow na ala you roko. Je ziet ala you roko ala sansa de ingi bara be abjab. De Spanjaarden kom, de ma vernietigd, de ma tek de abra. Pot de ma in slavernij. Lees je. En zo schreef hij dem sa krakeri en kwisi you ala tem. Je ziet, de ingi worden ook onderdrukt. Toen lees aan boekuja. Sem sanskript in de Bijbel. Dat wil eens giu. Vers 37 nu. 34, vers 34. Vers 34. Sa you sa si nanga you ai sa mek you trong lau man. Sayo sinangay ay omeki stress, omeki trolaw ma yedo weary. Sapsana piki saron, de ma isi onderdrukking, de ma kom op. En sakop sa de ma kom op, de ma suktu ma kiri. Tanga do de tramay kot strafu. Dat te meki de moro weary. Omdat na onderdrukking mi brada, u ingi brada, yunanga de blakabarafi, na Israel gado karum. Shalom, Israel. This is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can view all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. Una sem people, who stop kosu servi on politiek. Stop haat to servi on politiek, mi brada. In vers 37. Vers 37. En you sa de wan skrekisani na wa ge story. Yo de wan skrekisani ang wa ge story, Na wa odo na mindri ala den folku pe masra sa chari you go. Yeshi, wa kiki yo de ingi lesi. Ingi dong amoro kon ingi na wa wachter. Blakaman disi, blakamai furu, juka itingi. We mekip chilek alata, juka na roofer, una pingo pakira, ala de nesa de karu pa Facebook. Dat na bijnaam. Ingi, maron ook toen we gelopen of na bijnaam. Creole, Bosland Creole na bijnaam de magiu. Dat na vloeksa die na Bijbel e pastap you. Dat want op ununa Ingi, Blakaman nga maron zogenaamd, wana sem, alauna sem, alauna Israël. Go back aan 48 nu. Give vers 48. Vers 48. Dan, you sa dini you feyanti, disi masra sa seni against you. Na ini angry tem, na drie watra, na ini soso skin, en na mankeri fu alasani. Je ziet, de travolk altijd, je hebt de van de enemy view, je gaat hem af, nyam, dringi, alasani. Lek van je kost op Facebook, VAP, dis VAP dat. Alla de partijen zou we niet nou, we kunnen de semmen staan, want dan importeer de sansa van Oru, alla sansa van Oru na kondre na via de man dat we de travolk abi sorgo uno. Ingi Blakaman maron, we is van karis review na Israël, you have de travolk van Oru, uno de zelf voorzien, abai wale soru e kring, dus stop hatus review. Lees go door. En asapoti wa isiri kosani lontu yuneki. Isiri kosani na te de slavernij. Teleki aben sa figi yo puru. Yama figi yo puru na verstaan via ma figi puru tak awa loe go abusina maron ano yu brada yere na yu feyan. Ama figi yu verstaan puru. E yu ingi ama saja ano yu brada yere na Blakaman of na maron ano yu brada. Maar de ingi serbe ap keti ook toe. Je begrijpt? Give vers 64. Vers 64. Masra sa panya yu na mindri fu ala folku. Fu da wan kapapisi fu grontapu te doro da tra kapapisi. En trape yu sa dini tragado disi yu nanga dem tata fu yu noiti ben sabi. Dem gado fu udu nanga stom. Je ziet, de man panyaw na ala fu ukuf grontapu. Sem sanu din Jamaica o din Trinidad. Trinidad de man eka desre foto man nanga tapse man. Je begrijpt? Gaya na de man eta kasanati. Kung de mo karama countryman, maar de man tap de na sem. Ajawe af maron nanga dislek na tu verschillende volk. Dan moet ons mij tekit bribas aan dat jaar. Lees saya vers 68. Vers 68. En masra sa chari go baka na Egypti na in Sipi. Egypti want tak slavernij, amo chai go in Sipi. Zo lees in ons verleden, nanga Sipi de machau konja. Dat we lees ook toe in de Bijbel. Lees. Na da pasi pe mi ben taki yutaki, no sa si disi moro. En drape dem sa seri leki slafu. Lek sa do seru? Leki slafu. Zo lees in een boekje jasonet. Dat de zwarte slaven in Afrika. Dus nou Israël nou dat zijn we Creole, dat zijn we Maron, P, uno na tu verschillende volk. Ane klop schrijf ja, Bijbel het aku bokonja na slafu boto. Lek slaf de boseruja. Dat nou historie. Lees. Man nanga uman di feyanti, maar no asuma sabai Die de wet man, maar Christus wou verlos unu. Dat na abai. Gona Jeremia 50 vers 6 en 7. Dat je John 33.
Jeremia 50 vers 6. The people ben de lasiskapu. Suma? The people ben de lasiskapu. A Bijbel taki a volk fumigado tak mi people na lasiskapu. Daarom tegen de mga parsje preek we taki de lasiskapu of Israel. Wan lasiskapu wan kakare brada maron tak anas en nga volk dat anas sem volk. Wan lasiskapu wan na wan Ingi brada sa opposition Blakaman brada fe. On politique. Wan lasiskapu na wan Blakaman, wan Israelites sa tak mina o kanisi sama de sama kasama beke abo plasi. De na dagu de na disi. Na wan lasiskapu wai teki. Lazy. Dem skapuman voor dem ben meki dem lasi passi. Je ziet de leiders hoe de met de last passie. De leiders hoe met we bribi politiek. Met we de emotionele hatus release. Dem ben draai dem goe na dem bergi. Dem ben go voor bergi na piki bergi. Dem ben forgiti pe dem ben teki bro. De forgiti pe de ben tek bro. De forgita santa op Israël lees. Alas uma disi ben feni dem ben nyandem. Alas ma sabe fenu be queensu. Dat hij bedoelt, de heiden queensu alasi. Tide die van we brengt dat apartheid dat lassie, president lassie. Saide omdat we vieren onderdrukking. Maar zou nog sabi, zolang we nog direct naar weg voegen, onderdrukking nog stop. En dan moet we Haat ten naar de egis maar zij verkiezen, onderdruk je. Daarom moet we bigge brengt het. Want dat onderdrukking op doe, broek weg voegen. Je moet naar vers 33. Vers 33. So masra voor dem ledere de taki. Dem ben quincy dem picking voor Israël na dem picking voor Juda makandra. Je ziet, je Ingi brada, als akone krijg voor Israël be Prati. De Ingi brada unu, na de akone konrep Israël, akone konrep Juda na de zogenaamde Blakaman sa we kar maron na dis datitide. Alla de tu de quincy makandra. Poda sana ja makandra mai quinsu. We vet die grond direct na alla soort sani makandra de mai quinsu. Dat schrijf in de Bijbel, lees. En alle dem suma disi ben teki dem na inikatibo en hori dem vaste. Dem no ben wani lusu dem. Je ziet, de man wani lusu we, daarom voor kiezen te de man, stem gimme. Je begrijpt? Want de man kwinsu samen. We naar boek of Tori, hoofdstuk 7 vers 6. Lees je dat voor. Handelingen 7 vers 6. Hori 7 vers 6. En gado ben taki so taki. En bakat en piking sa go libi na ini wan vriend de kondre. En dem sa poti dem na ini katibo. En dem sa tu ogri na dem 400 jaar langa. Je ziet, de Bijbel is zo dat de chief Israël, de chief God, de pina de 400 jaar langa in katibo. En als hem sam baka in de Amerikas. Dus unu na sem volk sa bepsa in Egypte na ngau. En disi Jacob sang baka. Maar nou dat was alweer go abusi. You sa ta foto, yo kosatra otak ena maron, ena pingo, ena base. Im dombung fino man begrijpt dat na Ingi brada. Ik ga naar Deuteronomium 28 vers 54. Kom sorry ons aan in de Bijbel, zal dat ook lezen. Deuteronomium 28 vers 54. Zodat hij de man die si de na yumindri en die si abi wan safri fasi en aisa de takurugi en brada. Je ziet, aisa de takurugi en brada. Dat want dat katibo sa yogo, a kwisi, o mekina later yoko hati Ingi brada. Dat nou een takuru ai, luku de juka, luku de pingo, luku de beest. Die bosnegers naar Suriname overnemen als abop wil. Je begrijpt? De Samaka doet disi, de disi. De Jukasma doet disi. Je na sem sma, maar je had die Egi brada, want dat schrijft in een wet. Dat schrijft in een vloek. Lees hem bakken. Deuteronomium 28 vers 54. Zodat hij de man disi de na yumindri en disi abiwan safri fasi. En aisa de takurugi en brada. Aisa de takurugi en brada, daarom hij Haat to srefi. Unoma lobu srefi. Dis nou de wet zou komen met katibo. Met alle de trafolle controle tanga tide. Uno lobu srefi daarom na some parte a Blakaman de top. Unoma teiter Blakaman Israël. Nanga Ingi do furu moro alla volk. Dat no voor kiezen op afhoren. Maar we Haat to srefi. Gina in Johannes 4 vers 20 naar 21. Om zo ruans als a Bijbel dat. In Johannes 4 vers 20 naar 21. In Johannes 4 vers 20. If wan suma taki mi lobi gado, and lobi hem brada. If you taki lobi gado, alla des mas akos des in Facebook ja de ja on politiek. Dan je go tak later taki lobi gado. Kuli sabe ko tak. Adewa leiman. You don't want leiman, Because da suma disi no lobi hem brada, disi abensi kaba. Fa akan lobi gado disi anobensi. Yeshi aso kana de maron yeshi ala dei, mai no lobama. Da fa yo lobi gado sai no shiete. Aso ganam da sama kasaya si aladi inolobama. Da fa yolo gado sa ino si ete. Ane oroko. A Ingi brada sa si aladi di no lobi. Da fa ka lob gado sa ino si ete. De suno kouru srefi. E vi hati brada yuno sha kounu kodre gado. Ali si ino tu.
Vers 21. En wie abida commanderi disi voor hem taki. Na suma disi lobby gado, lobby hem brada toe. Dus hier heb je lobby gado. Je lobby brada ook toe. You know, tja prati mindri brada tak dis na maron. Dis na samaka. Dis dat ook kan is op sang. Je lobby brada. Je begrijpt? Go naar Jesaja 1 vers 3. Want nou echt de donsma iteki. Voor nou maar begrijpt dat we naar zijn people. In dom boom. En gado apleti want amakaru taku dom oro aburiki mo en mora kaulesi. Jesaja 1 vers 3. Da causa bi hem masra. Gado taki? Da causa bi hem masra. Sa causa we kar dombi sabe masra. En da buriki sabi da koi fu hem masra. Buriki sabe tak dombi sirf saba koi fu hem masra. Masuma? Maar Israël no sabi. Israël no sabi. The people no praxeri. A follow fugado ne praxeri. Daarom tegen op Facebook van de regering kost desre. De one en praxeri. En dat na follow fugado. Dena de chief Israël. Hoe stoppen Haat dat er komen kan naar de wet fugado. Geef ze van 2 vers 1. Dat wordt tapo. Lieve. Je ze van 2 vers 1. Oso sa umustu. Sa gado commanderi unu fudu lek volk. Lek aan Israëliet volk fugado. En dat hij sorry ook toe. Voor kies je sorry taki. Alles maar vrede voor een bepaalde groep tot president. En die doen alle racistische uitspraken met hem. Maar toen je preekt aan de Bijbel, dat je tak racist. Terwijl je preekt, dat schrijft in de Bijbel, dat je gaat lopen en people. De people moest draaien op elkaar eng. Dat is zelfs maar zij consulten op straat in. Je ziet dat de vrede voor een bepaalde groep tot president. Zou dat willen? Lees. Stefania 2 vers 1. Jari unschreef ik kom makandra. De Bijbel taki? Jari unschreef ik kom makandra. Dat tak een bondru. De bakapje voor Abraham, Isaac en Jacob. De zogenaamde Blakaman en Ingi. Lees je? Ja, kom makandra. O je kondre die no abishem. Nu volkus aan Hashem. Dat is tramai onder druk constant. Lees go door. Vers 2. Before dat bestroit is, kom na fesi. Before dat day is, pasale ki dem alisi buba. Osa krutu kwa bron tapu. U unite. U charus rep kwa wang. Hij dus dat lees uit dat boek is ook toe. Van Babylon tot Timbuktu. From Babylon to Timbuktu. Sorry als hem historisch zou lezen uit de Bijbel. Ook toen dat kwam als schrijven in de geschiedenis en hij kon over in een boek ja ook toe. Kom lees die bladzijde 79. In het jaar 65 na Christus veroverden de Romeinse legers onder generaal Pompeius Jeruzalem. Jeruzalem naar de per Israëli's motto, naar Judea. In 70 na Christus maakte generaal Vespasius en zijn zoon Titus met grote slachting een einde aan de Joodse staat. Dus dat pede maar vernietigd Jeruzalem en Judea. Dat staat voor UNO. Pe ulo wet motto. De was daar libitang aan weten. Kom lezen en gewoon weten. In de periode van Pompeius en tot Julius wordt geschat dat meer dan 1 miljoen Joden naar Afrika vluchten voor Romeinse vervolging en slavernij. De slavenmarkten waren vol zwarte Joodse slaven. Je ziet wat door dat pet? De Romeinen lomuk moeten Jeruzalem naar Judea, ook door Afrika. En dan ben je route op slavenmarkten. Je begrijpt? We gaan bladzijde 111 ook toe. De Joden, die zijn fos, die zijn baka in een Renaissance period, voor de Spaanse inquisitie, de Portugese inquisitie in Europa. De Joden die waren verdreven uit Spanje en Portugal werden verspreid over de Middellandse zeekusten. Geschat wordt dat er meer dan 100.000 Joden tijdens de vervolgingen en de verdrijvingen uit Spanje en Portugal vertrokken. Sommige van deze Joden gingen naar Noord-Europa, Italië en Turkije, maar de meesten gingen naar moslimlanden in Noord- en West-Afrika. Deze zwarte Joden zouden natuurlijk het meest naar Afrikaanse landen gaan, omdat ze daar minder vervolgd werden en zich gemakkelijk konden verbergen tussen zwarten. Hieratori, uno de Jew, ubabi floego Afrika, omdat dapo beka kibri moro boom. Ino go kibri mindiri wet manto. Ala mosa eluko de mana. Go kibri mindiri ta stama in Afrika de Hamai. Want we gaan de man same kleur, maar we gaan de man same volk, en same bloedlijn. Dus je ziet people, we bakken naar historie, de Bijbel, dan gaan de geschiedenisboek say abi, we leren sumana sap sumana you. Je ziet, we sap tak in een hati egi brada. Want dat belangrijk, want dat belangrijk werd fugado. Dat loop je naast zelf, dat loop je serieus. Maar dat we tak shalom, we zijn in Christ bless. What is a nation? Nation is men leading by example.